Masuk, masuk. Hei. Halo, Nuki. Surprise aja. Hei. Ada nih tadi sekitar ini. Sudah tuntung seberataan nih. Ah, woi, bujur. Sudah, sudah. Woi. Iya, bilang. Sudah, sudah, sudah. Selesai semuanya. Widih, dasar lah itu omongan kamera, Pak. Anu, telepon si Iki. Oh iya, Iki. Telepon, telepon, telepon. Telepon, telepon. Ki, bawa makan aja lagi tuh. Ki, di mana kam? Di rumah. Nah, ya, kena datang ke sini bawa makan lagi, makan santuy. Sudah tuntung Sarif menggawi. Ayo ja, nah, mau pesan apa buatmu? Ini akhir bulan ada duitnya. Udah, begini aja datang aja lah, cuy. Iya, iya. Mana apa santai, materinya aja kita. Ya, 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 siap, siap. Ya, OTW. Oke. Later. Ah, Iki tuh kayaknya tuh. Oke, oke, masuk, oke. Hei, nak minum. Nak apa nu? Boleh. Apa tuh? Teh. Ah, nukar di mana? Nah, ini semalam unda nukar tuh di Shopee, 50% kan diskon. Ah, teh diskon. Buat aja lah. Oh. Oh, iya. Duduk, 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 duduk. Nah, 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 nah. As. Galas mana galas? Nak minum. Galas ya? Galas. Nah, galas nah. Mantap. Minuman dulu ya. Harus pas beredar, Pak, kan. Sudah haus nah. Habis mana kepala ini? Buka dulu, guys. Haus banget, guys. Nah, iya, iya. Mungkin kepanasan di jalan, dehidrasi. Iya, iya. Anu, buhanmu tahu lah si siapa orang yang diingat aku nah. Nang ketuju apa menukar TikTok tuh. Apa ya, Riko? Menukar barang TikTok. Pina unik. Menukar barang, ya. Pina unik lo, pina murah dikit tukarinya. Aku ada bisa mitihi lo, pina kacar jua kam menukari. Ini murah aja pang harganya. Haus kok. Jar orang amun lagi minum batuk ada yang menggenang jar. Ah, iya, iya, siapa tuh? Aduh, sa. Ah, ikam handak nukar barang? Handak nukar. Handak mencek pang sudah semalam. Ini akhir bulan ada deh kam duitnya. Diadakan ja tarus, banyak ja kawan kena, kawan ya. Ya kalau pian banyak duit. Aku. Oh ya, aku duit banar. Itu apa ngarannya, Rip? Kasih tahu. Jadi, guys, gaya hidup konsumtif tuh, kaya apa lah, anggap ja perilaku atau kebiasaan kita membeli atau menggunakan suatu barang tanpa dasar, alias cuman keinginan aja, tanpa kita memerlukan barang itu sebenarnya. Kita nih kada butuh sebenarnya barangnya tuh, bukan suatu kebutuhan bagi kita, tapi kita cuman inginnya aja sebentar, asa ingin handak setumat kaytu nah, dah ai. Kada perlu, kada perlu-perlu banar barang tuh. Nah, itu. Hah? Apa tuh? Konsumtif. Nyesum dangar. Jadi, Kiai, gaya hidup konsumtif atau perilaku konsumtif nih, pada intinya misalnya ikam nukar atau menggunakan jasa seseorang, orang lain, berlebihan tanpa keperluan. Misalnya, ikam nukar barang nih, diskon kada ada kah, intinya ikam nukar barang. Barang nih sebujurnya ikam nukar tuh hanya karena imut, bukan karena kebutuhan. Misalnya kan ada, kita nih kebutuhan tuh, Ban, ada kebutuhan apa aja? Ada tersier, tersier, sekunder, lawan premier. Nah, itu apa aja, tahu aja lah maksudnya. Nah, jadi misalnya ikam sekedar gasan hiasan, apalagi misalnya ikam di akhir bulan nih kayak ini gak ada duit lo, handak minjam ke kawan. Jaka gasan makan ya ha, cuman misalnya gasan nang kaini ha, mending jangan. Soalnya ikam misalnya kaini, kaini malah jadi banyak behutang, efek negatifnya. Masa kaina ikam di awal bulan kena nih, ikam misalnya di akhir bulan banyak belanja-belanja nih, awal bulan kena habis duit ikam gasan behutang, membayar hutang, behutang pulang lah, kada nyaman lo. Nah, jadi intinya misalnya ikam barang tuh kada perlu, atau misalnya lain barang aja, intinya lebih seringnya tapi nya barang pang. Misalnya ikam handak nukar barang, tapi barang tuh kada perlu, kada ada kebutuhan, mending jangan, mending gasan sekedar nafsu aja. Paham ai lo? Ada pang dikit masuk. Kaya apa tuh lagi? Nah, jadi kaya Gaya hidup konsumtif itu adalah perilaku yang ditandai dengan membeli barang atau menggunakan jasa secara berlebihan. Yang mana itu sebenarnya kada masuk kebutuhan kam. Kebutuhan kam tahu ada berapa kebutuhan? Ada tiga rasanya. Apa aja tuh? Tersier, sekunder, sama primer. Apa tadi, apa lagi? Premier, primer. Optimus Prime. Mengutangi nah. Aduh. Nah, yang ikam handak tukar tuh masuk yang mana? Yang mana nih, yang baju? Baju tadi kadada pang pinanya nah. Soalnya sudah banyak baju bisi di rumah. Nah, itu namanya gaya hidup konsumtif. Nah, kalau konsumtif misalnya, ikam ada nukar barang apa lagi? Ada pang semalam hanyar nukar selawar. Nah, ikam nukar selawar tuh kenapa? Gara-gara selawar sebutingnya rabit. Nah, itu dasar bujur perlu lo, lain handak nambah koleksi. Heeh. Berarti misalnya aku menukar itu gara-gara kebutuhan, itu tidak dinamakan dengan gaya hidup konsumtif lah. Betul sekali, Iki. Lamunnya aku menukar gara-gara mau nambah koleksi atau gara-gara itu unik, itu dinamakan gaya hidup konsumtif. Iya. Apalagi di akhir bulan kita kada beduitan, handak berutang pulang ke kawan, kawannya kada beduit. Nah, kemarin itu aku ada juga lah membaca berita. Nah, di berita itu diberitakan ada sekitar 58% Gen Z yang menggunakan pinjol untuk mengikuti tren-tren saat ini. Nah, itu dikarenakan mudahnya akses hutang piutang yang mendorong mereka mengikuti tren-tren saat ini dengan menggunakan pinjol. Oh, berarti gara-gara terlalu mudah diakses, buhannya tuh kada pikir lagi gasan ke depannya. Bujur tuh. Jadi buhannya tuh karena berpikir bisa membeli loh, sehingga lupa atau sampai lupa buat apa beli. Nah, ini jadi problem. Kenapa? Karena misalnya kita nukar dengan cara berhutang, karena kebiasaan jadi berhutang, misalnya handak nukar berhutang, pas ada duit bayar hutang. Jadinya sebenarnya kada punya uang kecuali uang hutang. Iya. Belum lagi menumpuk sama bunganya. Nah, itu makanya ini jadi problem di generasi kita sekarang. Jadi gaya hidup konsumtif ini bukan cuma soal uang, tapi bisa berdampak ke mental kita. Entah itu stres, marah, bingung. Marah gimana? Ya marah. Bingung gimana caranya ngelunasin hutang, betumpuk sudah. Ya takut ketinggalan tren dan macam-macam. Dampaknya memang besar, bro. Jadi stop hidup konsumtif. Oh, berarti udah oleh dampaknya. Misalnya kita nih kada merhatiakan gaya hidup kita orang, tukar ini, tukar itu. Kita kada tahu lagi siapa pakai kah, kada, kada. Nah, jadi gaya hidup konsumtif itu bukan hanya tentang pembelian barang, tetapi juga penggunaan barang atau jasa yang berlebihan. Misalnya, kita membeli makan di depan kos dengan menggunakan kendaraan bermotor, padahal kita bisa saja dengan berjalan kaki ke sana. Atau yang tren saat ini yaitu joki Strava. Where did you learn what it means to reciprocate? And how much can I be expected to tolerate? So I started to think about the plans.